89 хкы еиуеиԥшым ахәшәқәа анылеит ишьақәырӷәӷәаз асиа. Арҭ ахәшәқәа аԥҭекақәа зегьы рҿы атәанчаҩцәа иаархәарц рылшоит, рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәала. Убри аан иазгәаҭатәуп ари акатегориа иаҵанакуа аԥсуа тәылауаҩра змоу атәанчаҩцәа мацара шракәу. Зсиа шьақәыргылоу ахәшәқәа рҭилоит Аԥсны иҟоу ахәшәҭирҭақәа зегьы рҿы. Уахь иалоуп аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа реиԥш ахатәы аԥҭекақәагьы. Макьаназы ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз ҳаҳҭнықалақь ахәшәҭирҭақәа жәпакы рҿы ақәҵара аӡбахә раҳахьазаргьы, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи зықәныҟәаша ашәҟәы рмоуц. Уи аӡбахә ала акагь ҳмаҳаӡац макьана ҳара. Ишьақәырӷәӷәо азакәан апроект аусура иалагарц иахьазы агәабзиарахьчара аминистрраҿы ицоит ихымԥадатәиу ауснагӡатәқәа. Иахьатәиала ус еиԥш иҟоу алшара ҳамаӡам, избан акәзар, ақәҵара макьана аус адуларатәуп. Ишьақәыргылаӡам макьана, ишиашоу, нас еиқәыршәаны, ишоурышьҭуа аԥҭекақәа рҿынтәи, убри азыҳәан агәабзиарахьчара аминистрра макьана еиқәыршәаны ираҳамҭаӡацт. Ишраҳҭо еиԥш, нас, ателехәаԥшра аҟны, ҳцәажәоит, иаҳҳәоит, ишҳадаҳкылаз, ауаа инеины рыхәшәқәа ргарц изрылшо. Ақәҵара излаҳәо ала, 500 мааҭ рҟынӡа иаԥсоу ахәшәқәа раахәараан атәанчаҩцәа 25% агырханы иаархәарц рылшоит. 500 мааҭ иреиҳазар, усҟан 20% роуп иагхо. Асиа иану ахәшәқәа рыхьӡқәа ахәшәҭирҭақәа рҿы икыдӡаауеит, иара убас агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҿы икьыԥхьхоит. Ахәшәҭирҭақәа рҿы атәанчаҩцәа рсиа ашәҟәы иҭаргалоит. Иаархәо ахәшәқәагьы рыхьӡқәа уаҟа идырбалоит. Заҟа ахәшәхкқәа аархәо ахыԥхьаӡарагьы иацклаԥшлоит. Атәанчаҩцәа рыбжьара иҟоуп есыҽны ахәшәқәа зжәуа, иазгәаҭатәуп урҭ рыхәқәагьы шмаҷым. Иҟоуп ироуа атәанчахәы аназымхо, дара ражәақәа рыла ари цхыраарак ирзаҩызоуп. Ирҳәаз, иашаҵәҟьаны иҟалар, уи бзиоуп. Ачымазцәа рзы, издыруеит, избоит, исаҳауеит, шаҟа ирызцәыцәгьоу, ахәшәқәа раахәара. Есыҽны ирымжәыр ҟалаӡом, убыс ачымазарақәа ыҟоуп, есыҽны иржәуа пластинкак, иаҳҳәап, 500, 600 мааҭ иркуеит, уа хәба-фба цыра ҭоуп. Уи еснагь изжәуа ахәшә, ачымазаҩ изыҳәа даара ицәгьоуп. Иазгәаҭатәуп, ари акатегориа иаҵанакуа қәрала атәанчара ицаз шракәу. Иара убас ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рҿы зыӡбахә ҳамоу ахәшәқәа ирықәҵоу ахәԥса ахылаԥшра арҭалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.